tre ha chini channel wo welcome nang no. Hing khe tini yo khe ang Monu Bazar berai thanng nai. Hing khe tini khe last Monu Bazar no, mai khe Buisu ni last Monu Bazar tini yo khe, hing khe te ha next Monu Bazar wo khe aphuh khe Buisu, are bo tini last Monu Bazar thanng nai. Hing khe aini dol rao ano naising tong ou thanngmani hing ye, hing khe tini le mosto khe brouh bangma hing sa ou. Hing khe ada bini status rao nuh mi, thanngmo nuh mi, brouh bangma se ong tong ha, hing khe tini le himbo hinglai mai nai ya. Hing khe ang nang no brouh bang, tini le to brouh le bangnai no, arphuh ang nang no je phnuhmai sni phnuh nai, hing khe brouh brang khe chothao ya, hing khe ang phnuhmai ya phone nai nang no. Hing khe ang nang bai Monu Bazar souh ye malai nai, nai tong di. Taoh wo khe souhphai ha Monu Bazar wo. Juta nai nai de. Juta nai ganai chung ro. Brouh bangmo so souhlai ya. Naithoh ya bole. Tel kasa nai di. Ang khe bo naithoh ha. Aini dol bag naipai tong ou, ang khe bo bol ha hamja ya, ang lamo le. Aro ni khe baikho ha chung brouh bang mi. Tel ka wo nai ni phai tong ou. Taoh khe aini na bo nai thanng nai ang, ang nani hingmo. Chini Bru traditional ni na baoh nai di, ham se ham ya. O mata o tre bing kaimo Instagram rao nuhmo le khrah khrah khe nuh ou, abo se ro le dei naithoh ya, bo e la ya. Ang khe bo la ni mi abo se bthai ma steh steh khe bang pho bang ya nai de. Tei kroha nai gana aro steh ham bo ye, aro broi thing nai gana. Broi thing le sa, oro bai se kaham. Hoja toma khe nai pho naithoh ya. Ayo. Ko kai mi ya le. Brand to. Lo yo de. Cross le. Kro de. Laya mro me 450 ni 350 ka sai mi bo lai. Sipini abo bung la jai khe. Ang na bo sungmo ko 450 sai yo na ta. He. 450 ni 300 khe ri dimo, 300 khe ri ya hing khe, uchi 350 khe bung ri dimo. Lai ya tha mruh lai mi hi. Taoh khe shirt nainai, ro shirt kaham kaham le tong ou, arphuh dam se mruh ou jai khe, 500 rao ma ri ou. Abo la, abo naithoh, abo kchang. Taoh khe chini dol rao second hand suit nailaipai tong mi, bang target se jepho 100 ma ya le bang pho suit lai ya pho, hing khe ro khe 150 rao sai mi ro khe lo. Taoh khe no thanngnai ha, kung khe brouh bang mi ya, lem thoi ho nai ha. Hing khe aro vlog pho kama khe khebi mai ya se ha, brouh souh bang mi. Hing khe ang nang bai no souh ye malai nai do. 5 hours later. Thu bahcha toi rao ku ye mai rao chápai ha, hing khe sra rest lai ye, hing khe aini vlog tini ni paisuh ye khomo start khe nai. Hing khe ang tini Monu Bazar thanngmo kma kma la ha, ang nang no phnuh nai. Hing khe ang vlog rao pho mane kaham khe se khe mai ya tha ha, brouh bang mi lai khouh se la mai ya, hing khe manoi kaham rao le bangma no, arpho la se la mai ya, dam pho mruh ou, hing khe brouh sroh kong khe bang mi ya yong dei khe o, lai se lai le mai ya. Sra khe ang le, mane sra khe phai ha, bisi baluh ya, ko ekta rao no ha, baluh ya. O dol rao no bang manoi la thing rao thanng ou, khe aini manoi la thing rao thanng ou, khe thannglai mi ekta katham se, are ang sahang khe mphouh la ang le phuh phuh la se dai phuh phai ou. Hing khe ang kma kma la ha ang nang no phnuh nai. Khe ang bo bag se la ou, mini bag. Bre ong ha. Aini thing tong ou shoulder bag, aini abo nang phoih khe ma nuh khna aini vlog rao. Hing khe abo khe daily mane bike kaphuh rao, tre tre phuh rao khe hing di hing di pho rekhlai thanng ou. Ang bo ye, bodei khe are khe carry, iba khe carry khe ma hing ye ang la mi. Hing khe ham ya, asuh bisi le ham ya, bo no arpho tre mane bo ni sara se tre kaham kroi khe te khe just naithoh thaoh ya ma rao, abo bo ye ang just bo no se la ha. Bo sor tong mi ang bisi ham ya, bodei khe leather ni ongmo khe se ang ham ou, arpho ang tui phai ha. Bo ni price khe 250, hing khe tre keha khe aini, ang le ko kutai nong phi ya khe, suhma le la se la ya. Ang khe ri piece se la ou, bo bag keha, hing khe ri piece no ang tre la ya. Bo mung ni lama bo se klomtoi choh choh khe kong khe ma hingruh mi ya. Bo khe net. Nai di ham de ha ha aini net. Green color ma. Hing khe bo nai di. Aini to thumo bai matching matching sa le. Hing khe, bo khe, ko kama khe de nuh na, light khe se pai tong. Bo khe 1 meter, 1 meter wo khe 100 ma ri ou hing khe. Net khe ang khe song ya tham ni ki bang no mane same price se ong na hing ye, bang song ya tham hing khe. Bo net half wo lamo se 200 ma ri kho, kong khe mruh ni hing khe 1 meter la khe ba le 400 se ong kho, ang bo ye, ang khe half la ha. Kong khe mruh mi ye bus wo 300 thanng ha. Hing khe aini bo bag cheh bai khe se 500 tui thanng ha. Ang le bo keri la ou, te le la ya. Hing khe mani kaham le T-shirt pho song bi ha, khra khe ma bo se T-shirt khe 400 ma ri kho, kong khe mruh mi ya mano hing khe. Ang bo ang T-shirt khe la ya thanng ha. Hing khe tre keha khe apa ni white, bo nai di. Ang tho. Bini bo mane ki bini pho kaham bo ye miya khe bung la la ha, arpho ang aini yakdu dei ma dei hing ye ang bung no pai ri mi bo khe ang sa ang ya chota bai pal no, chota bai pal rang khui sing ye rimo ha na. Hing khe amo ni naimo khe ba le kong khe mruh mruh mi ya, amo ni khe simple ma naimo se bini khe tuibi mai ya, jang gari bu thanng ni mi so call khe khe ba, bini nai tong pho no call khe khe ba khe ba, ma do khe ba, bini khe lam ya thanng ha, bini khe next time. Hing khe aini tini ni Monu Bazar thanngmo ni vlog le asuh no ong nai ha, bisi bang pho ong ya, hing khe manoi bu bisi bu bang lai ya, bo mungnoi chouh no ha, aini bo le hing khe tini ni vlog le asuh ha. Bye bye.